إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الذي أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها سواء لا يزيغ عنها إلا هالك ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى في كتابه المجيد: إن الله لا يضيع أجر المحسنين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصدقة ترد البلاء وتزيد في العمر. Toi muhtaram hazarat ókkolore onorare ekkán hísab gorí de, añárar jinis iín Ruáingga ziín Mondhúttu noiya notun bicí zulúm háiyore, górbari sára, gairor horgúnottu aní nofaré de endilla manúicore, iín añára Ruáingga Koumi Fonnár Boardor torfóttu onorálla bóliyore, ei ziníccún hádiya hísabe onoráre diya zar. Toi onorá uggúa Ruáingga zuban asé de yían hoi faro no ze, añára hotá hoi de, ei bar báca loi fonná nelaiye, kelas hísab, kelas bai kelas, kelas bai fonná nelaiye. E fonná íbar boardor torfóttu onoráre jiníc iín hádiya de ze. Onorá buzí faijjó né? Kiyóttu de de, añára hotá hoi de zuban, buzá giyé de, ei Koumi Fonnár Boardor torfóttu ei ziníccún onoráre ki gorédde? Hádiya gorédde. Zibá añárar janab, Koumi Fonnár Boardor boro zibá sorborá Abdur Rohim bái asé, íba ei dase onoráre dase ei ziníccún hádiya goijjé Koumi Fonnár Boardor torfóttu. Onorá íballa faiyóre, íballa ar Koumi Fonnár Boardor zedún membar ókkol asé, zedún hózorot ókkol asé, tarálla onorá ekka, añára zene Koumi fonnágan fottí góre góre foóñsai diyóre duniyaittú añárar zuban no mirzi azi no za fán, baki rakí fari fán, añára cesta gorí, zetodin foijjonto añára Ruáingga koum así, baki táke fán, onorá dua goríba. Toi añárar fúañti asé de ehón Moulana Anas sáb, íba añárar ehón refugee kemor mazé daitto falon gorédde, Koumi Fonnár Boardor membar. Ar ze Moulana Hubaib sáb, íba asé Koumi Fonnár Boardor membar. Te añára de uggúa iskul, añára iskul goijjí ze Ruáingga Koumi Fonnár Boardor torfóttu mustokil iskul goijjí ze. E iskulor uggúa añí principal. Te onoráre añí hosto gorí iín aníyore onoráre, tañí uggúa bái asé, añár fúañti modotor mazé, onorá ei ziníccún dir, onorá faiyóre kúci óiyo né ze? Onorá beggúne ekka dua goríba diri ze. Era ki ki din sona ziya? Diya giyé de. Eggúa façi, eggúa baluc, eggúa balti, ere decir bútore de duwá deci ne ziya, sarigán tal, sarigúa hoddá, diyan camic, ji, ji, ar mok táibo ere. Baltir bútore mala sá sai? Baltir bútore mala dahá na kúliyore. Ji. E bostá táke nuwar de tola, fanir zok ziya, mosók haroni nelai dahó. Boro hola abbar, ji. Bostá nuwar de tola zuwa, ek gór bútore ek gór golai rokí de zuwa. Ji, onorá beggúne ekka dua goríba diri ze. Moulana sáb,